Carys, pam wyt ti wedi dod â fi i Lanelwedd? Wel, yn Llanelwedd bob blwyddyn mae 'na gynhadlaeth i bobl gwenyn. Rydyn ni brynu bob peth wyt ti angen ar gyfer y gwenyn, a hefyd mae 'na ddarlusaeth i ti dysgu mwy a sut i gadw gwenyn. Felly, ti'n meddwl bod fi'n barod i brynu mwy o stwff ar gyfer y gwenyn, fatha cwch arall? Digon posib, digon posib. Edrych mlaen, wan. Pa ffordd ni'n mynd? Hei. Ei, mae 'na byrds yma. Llywydd y gymdeithas ydy Tom Rowlands. Tua faint o bobl dych chi'n meddwl sydd yn cadw gwenyn yng Nghymru wan ta? Wel, fydda'n deitha chi'n hollol cwbl dy ddeud i bod gynnon ni 410 o aelodau o gymdeithas Gwenynwyr Cymru. A mae gynnon ni lot fawr o wenynwyr newydd i ddod yn ystod y 2 flynedd dwythafa. Os oes na bobl yn gwylio yn meddwl cadw gwenyn am tro cynta, be fysa'ch cyngor chi iddyn nhw? Ymuno cymdeithas leol, mae yna ta 45 o gymdeithasau yng Nghymru i gyd, ac yn peth fwyaf pwysig ydy ddod i nabod gwenynwr sy'n byw yn agos a cydweithio efo'r gwenynwr na am o leia flwyddyn. Felly nes i ddechrau fewn bendith help awr i fi. A dod i'r gynhadledd? Ia, dod i gynhadledd yn bendant. Dwi'n mynd i wario wan. Gobeithio. Lle aidwch? Cio hwnna. O, hwnna sy'n mynd ar ben nes o dan y caead. O, God, dwi'n mynd dynnu mewn. Carys, dwi'n tynnu Nawr. A dyma ti, boes gwenodd y lle fe. Chi di Will Griffiths? Fi Will Griffiths, ie. O, ni jyst yn dweud, mae'n dda. Dych chi'n cadw gwenyn nes yn bell cyn Carys? Ado, am o'n i. Ys faint wan? Hanner cam mlynedd. Hanner cael mlynedd. A dych chi'n dal i caru nhw? Ado, sam dan o'n blethu. Fel o'n haid ddau ac eto. Na, ddo. No, do. Dwi'n di cael mi gael chi. Ne, dim ei cael blethu. Gwenyn da, chi. O'i gwenyn ni dyn nhw? O, gwenyn nhw. Ie, gwenyn Carys. Sgynna chi eiriau Cymraeg am y brwd box ar swpr? Oes. Be di brwd box ar ynghaif? Box Maggi. Pam ti'n mynd gwybod hyn, Carys? Dim yn cofio yna, dwi. Box Maggi. A be mae hi'n waith o'r swper mae hi'n wedi? Ie, ydyn nhw. Lloft fel. Lloft Mae fel? fan hyn y lloft yn dweud. Os gwenyn gyda chi yn y bryd? Un cwch. O, fel byddai'n brofiad i chi ddod lawr i weld wsyn gyda'i gilydd yn bydde. Bysa? Byse. Gai ddod i? Cewch chi croeso mawr i chi ddod. Dych ymlaen. Ond un peth amdanyn nhw, Ie. maen nhw yn brathu'r gythreilig. Dyn nhw ddim. Odi, am bod chi ddim wedi cael eich brathu. Dyma'r amser i chi gael eich brathu. Da'n edrych na'n eich gweld chi. A dawch a'ch penrwyd a gwisg o heiar nos o'n ni. Iawn. Byddwch yn barod. Dwi'n nerfus. Un cwch sgennau. Ie. Dwi'n mynd i gael lot o fel na chdw, felly... Os dwi'n licio chi, gewch chi, yn y hyn yn bresant, os gai fel enni. Ie, mae hynny'n gwestiwn da. Os. Os. Iawn, oce. Isio bocs eina, dyn nhw ddryd, ni. Nes dim deitha i bod hwn yn hobi mawr ddych chi, so. Nes dim deitha iawn yn gychwyn yno.